un parlamento, nos ta ripará komo frakshon di PPA i mas frakshonnan a trese padilanti ku frakshonnan di ku ta den gobièrnu òf den parlamento awor aki ta manda preguntanan i nos no ta haña kontesta. Kòrda bon, no atrobe, no, segun nos konstitushon, ministernan tin ku responsabilisá na parlamento. I esaki, por ehèmpel, PPA komo un eenmansfractie, un persona a manda mas di 90 pregunta na ministernan, diferente minister. I te dia djawe, desde yanüari 20 pa mei, nos no a haña niun kontesta. Esaki no ta bon, no ta, nos ta papiando di un défisit demokrátiko, pasobra nos no ta haña ku nos ta hasiendo, dus frakshonnan ta hasiendo nan trabou, òf nos ta purba di hasi trabou, pero nos halanan ta wòrdu kòrtá. Ja, dus nos ta urgi, en todo kaso, presidente di parlamento pa por fabor, komo frakshon di PPA, hasi, manda, hasi un apelashon na e ministernan pa por fabor kontestá e preguntanan ku nos tin, pasobra e preguntanan aki ta aklaratorio riba posibel manehonan ku nan ke trese. Pero banda di esei tambe kisas despues, pa medio di un komishon, e frakshon di PPA, por ehèmpel, por bin ku ideanan pa yuda e mesun gobièrnu. Pasobra un biaha mas, Partido Patriótiko Arubano ta para pa union. Nos ke traha huntu, nos kier e bienestar di pueblo. No bienestar partikular, no bienestar di un grupito, pero di pais Aruba.